Ja, dat gaat. Welcome back to our little adventure. Today we're gonna make this rusty old thing as great as it was one day. In the beginning we're gonna sort it out with sharpening tools. Later on we're gonna test it out, see what it can do. So we first used this big file, and now we're gonna progress to this little file. We're done with filing for today, and tomorrow we will continue the process, but no files again. Sanding paper it will be. This is day 2 of a Katana remake. Ik heb hem gemaakt. Hij zat vast in het hout. Oké, dat is gevaarlijk. Doe maar niet. Hè? Fuck. Oh! Nicely done. Oh, that's a lot of damage! Ja! Oh, yeah! Waarom kwam hij recht op mijn knie terecht ook? Dus filming is ook beepie. Oké. Nee! Joh! Best netjes. Bijna. Dat gaat natuurlijk. Mag ik dat proberen? Ik vond best net bijna tegen. Dit stuk kan je ook echt eten. Doe een hero pose.